Dann Rebel Yell und Sex on Fire. Ja. Das sieht aus wie im Irrenhaus hier mit deiner Karos, weißt du das? Wird wohl so sein. Das entscheiden wir spontan beim Gig. Das kann man nicht normal machen da hinten. Muss dappisch sein. Chicken, was ist denn hier los? Matsch, das macht Matsch? Ehrlich? Ja, er sagt, das ist too much. Das ist too much, das ist zu viel. Too much? Zu viel Palzrock in diesem Raum. Ja, uns ist langweilig. Wir haben die Woche nur zweimal geprobt und haben gedacht, ey, das ist doch irgendwie langweilig. Die korrekt proben grad, ey, gehen wir vorbei. Von denen können wir noch was lernen, weißt du? Warmes Bier. Ja, warmes Bier. Aber das wenigstens haben sie diesmal. Wie man warmes Bier trinkt, kann man von denen lernen. Oh, guck mal, jetzt ist es immer noch abgelaufen. Abgelaufen, wirklich? Ich dachte, ihr habt Neues. Nee, ich hab gesagt, Bier will nicht kalt sein. Bier will getrunken sein. Ach so. Ah doch, guck mal, die haben Neues. Und Bier will auch nicht neu sein. Extra für unseren Daheimgebliebenen. Von Männergrip. Ne, Männergrip heißt die, gell? Männergrip heißt die Band. Ah, fein. Ja. Geht Grip. Geht. Fein Grip. Harry, hast du jetzt die ganze abgelaufene Bier trinken müssen? Statt Ja. Frank, der ist ja nicht da. Deswegen habe ich dann demnächst wieder Durchfall. Britney Spears. Ja, also ich hab das ganze Geld aus dem Kartevorverkauf genommen und hab Bier geholt, was noch gut ist. Ah, okay. Das war so für mich die Errungenschaft, ob jetzt noch Leit kommen, ist mir egal. Es sind ja auch fast gar keine Karte mehr da, ne? Ja. Ich hab nix, ne. Nee, nee. Ausverkauft. Wie viel hast denn du eigentlich verkauft? So? Zwei, warte mal, zwei hab ich irgendwo stecke. Warte mal, zwei. Die Lupinenstraße in Mannheim hat noch zwei bestellt. Ja, die kommen auf dem Moped, die zwei. Ehrlich? Ja, ja. Geil. Bei der VR-Bank dann statt. Die haben, glaub ich, noch eine Handvoll. Ja? Ja, schnell sein und Stimmt das, dass die überfallen worden ist wegen der Karte? Ja, genau. Pass auf, die haben den Geldautomat in die Luft gesprengt, weil sie gedacht haben, da sind die Karten drin, die Deppen, ne? Ja. 120.000 Euro haben sie geklaut, aber keine Handycard. Ja, du musst andersrum verzählen. Jetzt machen wir's noch einmal. Jetzt machen wir's noch einmal, ey. Jetzt, du hast die Pointe versaut. Noch einmal. Also, die haben was? Die haben was? Die haben den Geldautomat geknackt und haben das Geld da gelassen. Geldautomat in die Luft gesprengt, weil sie gedacht haben, da sind die Feinripp-Karten drin. Ja. War aber nur Geld. Nee, nee, waren tatsächlich. Jetzt sind die ganze Karte weg. Die haben nur die Feinripp-Karte mitgenommen und haben das Geld liegen lassen. Ja, genau. So, jetzt hast du's. Monchi, es kommt nicht aufs Geld an, sondern die Erlebnisse zählen. Ja? Stimmt. Was sind 100.000 Euro, wenn man das Konzert verpasst? Was machst du dann mit 100.000 Euro? Nix. Nee. Auf Mauritius rumgammle. Das hätt man sehen müssen. Das ist das Event. Oder halt einfach dafür sorgen, dass die Mutter nimmer putzen muss. Ich tät jetzt die zwei von meiner Schwiegermutter, ich tät jetzt sagen, es geht nimmer, ist ausverkauft, die tät ich jetzt noch verkaufen wollen. Du kannst die von meiner Mutter haben, was hältst du davon? Deine Mutter. Deine Mutter. Deine Mutter. Christoph, ganz kurz, sagst du deiner Mutter noch, dass sie aufhören kann, bei uns zu putzen? Monchi, den Witz, ne? Das macht jetzt meine Mutter. Ich mach deine Mutter arbeitslos. Die ist billiger. Den Witz, ne? Den hätt ich ersparen können. Mama, das hat er nicht so gemeint, gell? Hätt er nicht ersparen können. Das sind die Szenen, wo man im Video nicht mehr versteht, ne? Weil er so flüstert, oder? Ja, richtig, richtig. Sag mal, guckst du den Scheiß an? Ah ja, irgendeiner muss es ja gucken. Ich denk mir immer, von was verzählt der? Ah, das war's Video letzte Woche. Denk ich, hab ich das nicht? Sag ich, nee, guck mir doch den Kack nicht an. Kaufen Sie jetzt noch eine Karte, damit meine Mutter nicht mehr putzen muss. Bitte, bitte.